Аԥсны аԥсабара еиԥш зхы-згәы цқьаз, иԥшӡаз, згәеисра зегьы аԥсуара иазкыз. Даныҩагыла нахыс аԥсуаа рҭахрақәа рзы иқәԥоз, ианаҭаххагьы гәышԥыла зыԥсадгьыл ахьчаразы игылаз, аибашьра ашьҭахьгьы ивыршьааз иҩызцәа рыхьӡ анаӡаӡатәра иаҿыз, зыԥсы ҭаны инхаз, ихәыз урҭ рыхшара инадыркны ргәыхь-рхыхь здыруаз, ргәеисра знапы ақәкыз Гиви Родион-иԥа Адлеиба. 1958 шықәсазы Тҟәарчал ақалақь аҿы ииз Гиви Адлеиба данмаҷӡаз инаркны абџьар дазҿлымҳан. Аԥсуа гвардиа аԥҵара ианналагаз, инеишәиҵаз армаҭәа иааишәымхӡакәа иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи аминуҭқәа рҟынӡа ишәын. Избанзар, уи данқәыԥшӡаз инаркны инырит аԥсадгьыл бџьар ԥынҵала ишыхьчатәу, аҭынчра аныҟоугьы инагӡаны агәкаршәра шзалымшо, акыр иԥшӡоу ҳадгьылаҿ ҳажәлар ишаԥшәымаау инхарц азы. Леон иорден заҭәашьоу аподполковник Гиви Родион-иԥа армаҭәа зшәны, зуалԥшьа ламыс цқьала иназыгӡо есымша ахшыҩзышьҭра риҭон. Уажә иаҳбо акадрқәа рҟынгьы Гиви Адлеиба Аԥснытәи аруаа, арра маҵура иахысуа аԥсуа ҿари алархәны, Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿ игылоу Урыстәылатәи аҳәаахьшьцәа рҭааразы амҩа дықәуп, ус башагь акәымкәа, аԥсуа чеиџьыка иманы. Арԥыс дзиуа аԥсадгьыл ахьчаразоуп ҳәа ирлас-ырлас ражәа иалан Гиви иаб Родион Ҷыҷ-иԥеи иан Пулиа Арушьан-иԥҳа Агрбеи. Фҩык ахшара иахьрызҳауаз ииз Гиви Адлеиба данмаҷызгьы, иқәра иааҵанамкыртә еиԥш дҟәыӷаӡа, деилҟьаӡа, агәыбылра ду ицны, зегьы ргәы ҟаҵо, рхы ҟаҵо иакәны изҳауан. Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аҿы аҵара аниҵозгьы аҭоурых арҵаҩы ҭаха ииҭомызт ареволиуциақәеи аибашьрақәеи, Аԥсни, Асовет тәылеи, Қырҭтәылеи рҭоурыхи ирызку азҵаарақәа рыла. Арра амаҵура ашьҭахь, иаб, иан, иаҳәшьцәа ҩыџьа аус ахьыруаз Тҟәарчалтәи ашахтақәа руак ахь иааиз Гиви Адлеиба иаразнак деицгәарҭеит иимаашьареи иҭакԥхықәреи ииашаҳәареи рыла. Ақырҭцәа аҳра аныруаз усҟантәи аамҭазы аԥсуа арԥыс ас ирлас деизҳар руамызт, аха Гиви иҭаацәа зегь реиԥш уи акоммунист партиа даларҵеит, рацәак мырҵыкәа акоммунисттә организациа амаӡаныҟәгаҩысгьы дҟарҵеит. Иусура иалагӡаны Қәҭешьтәи ашьхаргыларатә техникуми, нас аинженер афымца-механика занааҭ ала Плеханов ихьӡ зху Ленинградтәи аинститути дрылгеит. Абас зегь рыла иҿырԥшыгаз коммунистны дшыҟаз, усҟантәи ашықәсқәа рзы зхы цәырызгаз амилаҭ хақәиҭратә қәԥаҩцәа иҽрымеидо дналагеит. Ус ишааиуаз дагьнарыԥхьагылеит. Иара уаҟагьы иааԥҵәеит Гиви Адлеиба икариератә мҩа. Тҟәарчалтәи ашахтақәа рҟны аԥсуаа џьара акала еиладырҟәыр, Гиви урҭ рзинқәа хьчо днагылон. Ашахтқәа русҳәарҭа зны Қәҭешьҟа ианиарга, раԥхьа иаҿагылаз дреиуахеит Гиви Адлеиба. Уи икәша-мыкәша рҽеидыркыло иалагеит заԥсуара зызгәыбылуаз тҟәарчалаа рыҷкәынцәа. Гиви иҩызцәеи иареи иҩнаҵаҟа иҟаҵаз ацех хәыҷ аҟны маӡала иаԥырҵон напылатәи арԥжәагақәа. Нас урҭ акырџьара рхы иадырхәеит аԥсуеи ақырҭуеи еиҿагыларақәа раан. Аԥсуа гвардиа аиҿкаара ианалага Гиви иаԥиҵаз, Тҟәарчалтәи хазы игоу арота акомандаҟаҵаҩыс дарҭеит. Акырымзы Егры аҳәааҿ ирота иман дгылан. Архәҭа аҿаԥхьа акомандаҟаҵаҩцәа иқәдыргылоз ахықәкы нанагӡон. Хықәкыс хадас иамақәаз Аԥсны аҳәаахьчара, аконтрабандала абџьари анаркотик аҳәаа ахыгара Аԥсны иалагалареи аанкылара, насгьы Гал араион усҟан иҟаз жәдыруеит, азакәан еилагарақәа раԥыхра. Уажәы Гиви Адлеиба иҩызцәа иман дахьааиз Егры ахықәан игылоу Урыстәылатәи архәҭақәа роуп. Гиви иаҟара издыруада ара агылара закәу, аҳәаахьчара иацу ауадаҩрақәа? Ауаҩы иԥишәахьоу даҽаӡәы данҭагылоу, ихьааи ихәыцреи иныруеит. Убри азы акәхап Гиви аамҭа-аамҭала абрахь ааира заԥшьеигоз, ажәаԥхала ргәы зыҟаиҵоз. Сказать вам огромное спасибо за всё то, что вы делаете здесь, на нашей земле, для того, чтобы на этой земле воцарился мир. И хочу пожелать вам, вашим семьям радости, счастья в этот светлый праздник, живыми, невредимыми, в добром здравии вернуться к себе домой. Всего вам хорошего. Гиви Адлеиба есымша ишицәажәо еиԥш, араҟагь ицын ачеиџьыка. Аишәачыс ауаа изааигәанатәуеит, Аԥсны иаҭаауа ҳҟазшьа, ҳхәыцшьа, асас пату шиқәҳҵо дҳарбароуп, иҳадҳаԥхьалароуп, аԥхарра раҳҭароуп ҳәа иҳәалон уи. Защищать Родину обязан каждый. Урыстәылеи Аԥсни ирықәынхо амилаҭқәа баша ажәаҟны акәымкәа, гәыла-ԥсыла реимадара, реизааигәатәра Гиви Адлеиба ихықәкы хадан. Урҭ шьақәзырӷәӷәаша аусқәа, аидеиақәа иара ихаҟны ииуан, нас аԥсҭазаараҿгьы инаимыкӡакәа даԥырҵуамызт. Ипроектқәа рҟны есымша ирыцын аҿар еидызкылашаз, рыгәы иахәашаз, рымаха-рышьаха арӷәӷәаразы ихымԥадатәиу аспорт еицлабрақәагьы. Араҟа иааира зго рзгьы ԥхьахәык аԥиҵон. Абас есымша идеиала дҭәын, џьара имтәоз, имаашьоз, икәша-мыкәша иҟаз рыгәы иахәаша иашьҭаз Гиви Родион-иԥа Адлеиба. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Гиви Адлеиба ижәлар рҟны имаз агәрагара азгәаҭаны дҟарҵеит Тҟәарчал ақалақь комендантс. Усҟан илак-ҩакуаз аӡәгьы дҟамларц ибжьы ижәлар иаарылаҩит, абџьар ҳамкыр ада ԥсыхәа ҳамам ҳәа. Призвать всех людей в армию. Давайте призовём людей служить. И тому же самому этому, мы ведь их почти всех знаем. Тому же самому, у кого она есть, это, повестку ему вручить, привести, определить в роту, посадить в окоп или отправить на задание. Он должен стать, все мы должны быть стать солдатами сегодня. Официально. Ԥыҭрак ашьҭахь Гиви Адлеиба Тҟәарчалтәи архәҭақәа руак командаҟаҵаҩыс дҟаҵан, ажәыларақәагьы маҷымкәа еиҿикаахьан. Ҳаивагылеит, хәынлак-ҽынлак сывагылан, исыҵеиҳәон, избанзар са усҟак ауаажәларгьы сыздырӡомызт, абри аибадырра аганахьала, абри абас арахь, ахқәа рахь ҳцеит, акәацра аганахь ҳцеит, амҩақәа гәаҳҭеит, егьи гәаҳҭеит. Убыс аноуп ҳанеибадырыз. Убри аахыс уи акомендантсгьы даан, агәыԥ еиҳабысгьы имаҷны даазар даан, нас арахь Гәымсҭа аганахьгьы иасит. Егьи аха убра даанӡа иара ихы дамеигӡакәа џьабаа збаз иоуп. Аԥсынтәыла бзиа збоз, гәыԥсыкала уи изыҳәан иааз, ауаа рацәажәашьа здыруаз, згәы хыҭ-хыҭуаз. Убыс ауп сара дшыздыруа, убыс уажәыгьы иара дааӡам саҭашкәакәа ахаан, аха сгәаҿы убыс даанхеит. Аибашьра аҩбатәи азыбжазы Гиви Адлеиба диаган Гәымсҭатәи афронт ахь. Аԥсны аԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба идҵала уи напы аиркит аибашьрақәа рҿы аԥышәа змаз, хатә гәаԥхарала Аԥсны иаауаз рыла ишьақәгылоу ҷыдалатәи архәҭа аиҿкаара. Уи анагӡараз Гиви Адлеиба дышьҭын Ленинградҟа. Иназгарц азыҳәан сара исыдҵан, убра инарышьҭит, убри аамҭа азыҳәан. Ажәылара ҳҽазыҟаҵара ҳаҿын, марттәи ажәылара, убриаҟа иара рҽаладырхәит, агәымшәара аумаӡа аадырԥсит, абзиаҳара рхәит, иҭахаз ыҟоуп. Аибашьра аԥышәа змаз арҭ арԥарацәа раԥхьагыларагьы ус имариамызт. Аԥсуаа араҟа иаадырԥшыр акәын арҭ апрофессионалцәа раасҭа аӷәӷәара. Уи заманала ирылшеит архәҭа ҷыда Альфа иакомандаҟаҵаҩцәаз ҩыџьа аԥсуаа Зураб Кучбериеи Гиви Адлеибеи. Роль добровольцев, всех добровольцев, которые пришли к нам на помощь, она неоценима. Но мы сегодня говорим о тех людях, которые здесь освобождали Верхний Гумистинский мост. Это был спецназ, это элита тогдашних российских войск, которые пришли к нам на помощь со своим богатым опытом боевой, значит, подготовки, те, которые готовы были решать любые сложные поставленные задачи. Очень сложная задача была поставлена именно перед этим отрядом. Это 16 марта, значит, перед началом всей операции, значит, освободить Верхний Гумистинский мост. Освободить его, значит, не только от охраны, которая здесь была, но и разминировать и, значит, мост, чтобы сохранить его для передвижения по ней наших батальонов и тяжелой техники. С этой задачей отряд справился, ну, встретил здесь огромное, огромное количество мин. То есть это были не просто минные поля, это было сплошное нагромождение разных мин, которые разного, значит, свойства и предназначения. Поэтому практически этому отряду пришлось своими ногами разминировать это минное поле, эту дорогу от моста до самого зеркала. Марттәи ажәылараан Гәымсҭа ацҳа рнапахьы ианааргоз архәҭа ҷыда Альфа, аибашьцәа ршьапаҵаҿ амина анԥжәа, Гиви ацҳа далҟьан Гәымсҭа далаҳаит. Иџьоушьаратә иҟоуп иԥсы шеиқәхаз. Гагра агоспиталь аҟны дышьҭан, аха иҩызцәеи ирхәызи ивырчаази Санкт-Петербургҟа амҩа ианықәырҵоз, иаазгаз сара соуп, ианыргогьы сара срыцзароуп ҳәа игәабзиара шыуашәшәыразгьы аԥсыбаҩи ахәцәеи дрыцны Санкт-Петербургҟа дцеит. Гиви ихаҭа макьана игәабзиара шҽеимызгьы, Санкт-Петербургтәи иҩызцәа ахәышәтәырҭақәа рҟны ишьҭаҵаны, урҭ ахылаԥшра рыҭара даҿнаҵы, аамҭа ҭацәык аниауаз, Санкт-Петербург инхоз аԥсуа диаспора дырҭааны, урҭгьы Аԥсны иахьацхрааша ҳәа аусқәа реиҿкаараҿы дрыцхраауан. Аԥсны Аџьынџьтәыла аибашьра аныҟаз аамҭа азыҳәан, абраҟа егьҳтәарҭан, егьҳгыларҭан, егьштабын, егьскладын, есуаха абраҟа Аԥснынтә иаауаз, ихәны ишьҭаз аҷкәынцәа, Аԥснынтәи ара инхоз аԥсацәа еилатәаны есуаха ирыӡбон, иҟаҳҵашаз, ҳазларыцхраари Аԥсны жәлар еибашьуа аҷкәынцәа, Аԥсны ҳазлацхрааша, иҟаҳҵаша, иҳаӡбаша ҳәан абри аҩыза аилатәара есуаха иҟан абраҟа. Сара сыҟанаҵ абраҟа абри зегь збон, салахәын есқьынагьы. Гиви Адлеиба аибашьра ашьҭахьгьы зхатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз арԥарацәа хлаԥшрада инижьуамызт. Изныкымкәа еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟны дцаны, Аԥсны иеибашьуаз арԥарацәа ԥшааны, аиԥыларақәа еиҿикаахьан, ирыгу-ирыбзоу дахаҵгылахьан. Убас Санкт-Петербург ус еиԥш иҟаз аиԥыларақәа анеиҿикаауазтәи кадрқәоуп уажәы ара ижәбо. Зегь раԥхьа иргылан, Гиви Адлеиба иҩызцәа ицеибашьуаз иманы даҭаауан Аԥсны иҭахаз арԥарацәа рнышә напы ахьыҟоу аҭыԥқәа. Убас Аԥсны иҭахаз Белиак Александр инышәынҭра ианаҭааз Гиви Адлеиба ицеибашьуаз рыгәҭа ицәажәара абас иҟан. Саша был одним из первых, кто, значит, перешёл через Верхний Гумистинский мост, обеспечивая, значит, там саму сохранность этого моста, её разминирование и возможности, значит, перехода всей основной группы, значит, дальше для выполнения задачи. Аԥсны иҩызцәа, иқәлацәа ицырхыраан, Леон иорден занашьоу Гиви Адлеиба илшоз ала ахшыҩзышьҭра риҭон, ажәа ԥхара иҳәон Аԥсны ҳацзыхьчоз, еиҳарак ҳаибашьраҿ ахәра зауз арԥарацәа. Вам всем огромный поклон, спасибо всем тем людям, которые по зову своего сердца приехали защищать нашу маленькую страну от несправедливости, которая там произошла, которая вам была по сердцу. И приехав туда, вы сделали всё возможное от вас, чтобы наша победа приблизилась хотя бы на один шаг. Гиви Адлеиба Аԥсны арратә ҳамҭақәа риҭон рнапаҟны амца-ашыра ицалсыз аибашьцәа. Антоненко Алексей Тимофеевич, Астратов Виталий Тимофеевич, Ивлев Дмитрий Алексеевич. Арҭ зегь зыԥшаауаз, рҭоурыхқәа шьақәзыргылоз Гиви Адлеиба ихаҭа иакәын. Шаҟаҩ абас ргәы ҟаҵаны, Аԥсны ахь ирымаз абзиабара зирҳауаз рхыԥхьаӡарагьы аилкаара уадаҩуп. Я хочу одному из руководителей отряда, начальнику штаба Локтионову Андрею, передать флаг Республики Абхазия. Гиви Адлеиба ицын ачеиџьыка, пату ақәиҵон аихаҵгылара, аиҩызара, араҟагьы сасгьы-ԥшәымагьы раԥхьа иқәу аԥсуа чеиџьыка ауп. Зхатә гәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз арԥарацәа аӡәырҩы, аибашьра ашьҭахь Гиви Адлеиба иеиҿикаауаз аиԥыларақәа ирыбзоураны, изныкымкәа Аԥсны иаҭаахьан, иахьа изызҳауа аҿари дареи еибадырыртә аҭагылазаашьа аԥиҵон, иҭахаз рҟынтә имаҷҩымкәа ргәалашәаратә ӷәқәа ааиртхьан. Убыс ҽнак. Мы открываем мемориальную доску имени Виталия Вульфа. Получив осколочное ранение в голову, человек сумел выполнить свой служебный долг до самого конца. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь Гиви Адлеиба аҭакԥхықәра зцу аусқәа наигӡон. Еиуеиԥшым аилазаарақәа, ахеидкылақәа дрылахәын. Убырҭ иреиуан Урыстәылатәи Афедерациа иҷыдоу архәҭақәеи адесантуааи рхеилакқәа, Ҟәбантәи аказакцәа реилазаара. Арҭ аилазаарақәа рҟны аԥышәа зауз Гиви Родион-иԥа еиҿикааит Аԥсны адесантуаа иуаажәларратәу реилазаара, акыр шықәсагьы уи напхгара аиҭон. Ари ахеилак анапынҵақәа рацәан, аха иалкаан Гиви Адлеиба хшыҩзышьҭра зиҭоз ракәын Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡеи Аԥснытәи аибашьреи рветеранцәа. Ихәцәоу ыҟоуп, иҭахаз убырҭ аҭаацәа ацхылаԥшра, нас убри аамышьҭахь аҿар рааӡара, аррахь, рцара, рҽазыҟаҵара, убри зегьы-зегьы ҳадгыларц ҳгәы иҭоуп. Гиви Адлеиба иаԥшьгарала, изныкымкәа Аԥснытәи адесанттә еилазаара дыргәаладыршәахьан аинрал Ҳасан Ҳаразиа. Ари Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿ иалкаахаз десантын, агәыԥ деиҳабын. Гиви иидеиоуп аинрал Ҳаразиа ихьӡ зху амедаль аԥҵара. Амедал аескиз ҟазҵазгьы иара иоуп, ихатә харџьалагьы иҭыжьын амедаль. Гиви Адлеиба ихықәкын ахаҵара аазырԥшхьаз ауаа рхамыршҭра, урҭ изызҳауаз аҿар рзы ҿырԥштәыс рыҟаҵара. Убри азы Аԥснытәи адесанттә еилазаарахь ирлас-ырлас иааиԥхьон Аԥсны инхо иалкаау адесантцәа. Урҭгьы зыԥшаауаз, рҭоурыхқәа ҭызҵаауаз Гиви ихаҭа иакәын. Уи ихықәкын иалкаау адесантцәа ирызкны ашәҟәы еиқәыршәаны аҭыжьра, афильм аԥҵара, аха дахьымӡеит. Аибашьра анаҩсгьы абри аусқәа дызҿыз иара адесантцәа иреиҳабны Урыстәыла дцаны рҩызцәа ааго аҳамҭақәа аԥсуа аҷкәынцәа ирзааиӡогьы, уи иџьабаа даараӡа ицәгьоуп, аиаша. Ихы дамеиӡакәа Аԥсынтәыла азыҳәан абрик иахәон, џьа акы алсхындаз ҳәа акәымкәа, абри Аԥсынтәыла аԥсуаа аҷкәынцәа шо изеиԥшрақәоу, абри Урыстәылантәи ианаауазгьы ирзеиҭеиҳәон, иреиҳәон, идирбон абри аԥсуа ҵас шаазарц Аԥсынтәыла. Аԥсуаа рыԥсадгьыл бзиа шырбоз, убри иаднагылан акәын аурысцәагьы ишихцәажәоз. Сиздыруеит, ирацәан, афганеццәагьы рацәан. Изеиԥш ҷкәыназ даараӡа ргәы иалан, иаан аҷкәынцәа данҭахаз ашьҭахьгьы, уажәыгьы иаалоит дара, абра ҳанеицәажәогьы гәалашәоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы еиуеиԥшым адесант қәыларақәа ирылахәыз рзгьы Гиви Адлеиба есымша иԥшаауан аамҭа ахшыҩзышьҭра ҷыда рыҭаразы, еиҿыркаауаз аиԥыларақәа агәалашәарақәа рҟны рыдгыларазы, аҳамҭақәа раҭәашьаразы. Гиви Адлеиба иус ҭакԥхықәра ҳаракыла дазнеиуан, иара убас критикалагьы. Иааиԥмырҟьаӡакәа дызхагылаз адесантуаа реилазаара аусура аихшьала аҳасабырба аҟаҵара дашьҭан, еиуеиԥшым адесантуаа рхеилакқәа Аԥсны иадиԥхьалон. Асасцәа аԥхьара змоу рацәоуп, Нхыҵуаа Аԥстәыла аҟынтәи иааит аделегациа, Приднестровиантәи иааит делегациа, Адыгеиантәи иааит аделегациа, насгьы ақалақьқәа Иарославль, Тамбов, Москвеи, Москва области. Ахаҵара амҩа, абас ахьӡын Гиви Адлеиба иидеиала аибашьра аветеранцәа рхеидкылақәа жәпакы злахәны имҩаԥгаз акциақәа. Ԥсоу инаркны Егрынӡа инаган аветеранцәа рымҩа. Уи хықәкыс ирыман еиҳа амца ахьакыз аибашьратә ҭыԥқәа рҭаара, иҟаз ахҭысқәа аиҭаргәалашәара, ажурналистцәа рзеиҭаҳәара, аҭоурых иазынхартә еиԥш авидеонҵамҭақәа рыҟаҵара. Убарҭ инарҷыданы, арҭ амшқәа рзы иаартын аибашьра аԥхьатәи амш, август 14 рзы иҭахаз аҵеицәа Резо Гогиа, Валери Кәыҵниа, Валери Нарсиа рыхьӡ анаӡаӡатәра иазкыз абаҟа. Ари зегь аиҿкаара, амҩаԥгара хадара зызуаз, напыла мацарагьы арҭ абаҟақәа рыргылараҿы зҩызцәа зваргыланы аус зуаз Гиви Адлеиба дааԥсаны дшыҟаз, ихы-иҿы ишықәубаауазгьы, ицәажәараҿы ҭабуп ҳәа реиҳәон абри аус аиҿкаараҿ адгылара рызҭаз зегьы. Напышьашәала аус уны, абас абраҟа абри абаҟа аиҿкаара еиҿкааны аргылара иҳацхрааит даараӡа. Иԥшӡаны ихааны абри абас имҩаԥыргеит, рхаҵкы сааит, еизаз иахьа зегь ҭабуп ҳәа расҳәоит. Гиви Адлеиба азҿлымҳара ду аиҭон Урыстәыла акәакьқәа рҟынтә аҿар Аԥсныҟа иааганы ҳадгьыли ҳажәлари рырдырра, ҳҵас ҳқьабзқәа радыԥхьалара, ҳҭоурых иаша реилыркаара. Убас Гиви Адлеиба инапхгарала Аԥсныҟа иаахьаз аҿар ахәыҷқәа ргәыԥқәа рхыԥхьаӡара рацәоуп. Урҭ иаауазгьы, иахьигаша, иахьааигаша, идирбаша, ираиҳәаша уҳәа аплан ҟазҵозгьы иара иакәын. Нас урҭ зегьы еиҿкаара ҳаракыла имҩасыр аџьа азибон. Иааз асасцәа ихынҳәны рыҩныҟақәа рахь ицаанӡа уахи-ҽни еиԥшьны дара дрыцын, џьара акрыгхар иуамызт. Абарҭ хәыҷқәоуп, уажәы аԥсуа ԥхарра раҳҭар, нас зны уадаҩрак ҳақәшәаргьы, рхатә гәаԥхарала иааны ҳахьчара рҽазыркуеит, Аԥсны аибашьраан ишыҟалаз еиԥш. Ианамуӡах, ма иаҳҿагыларым ҳәа иҳәалон Гиви Адлеиба, абриаҟара аџьа збатәузеи, иаазар ицап ҳәа згәы иаанагоз рзы иҭакны. Иалкаан Гиви Адлеиба еиҿикаауан Аԥсны аибашьра аветеранцәеи, еиҳарак аибашьра адәаҿы ахәра заузи асасцәеи реиԥылара, аибашьратә хҭысқәа рзы аиаша раҳәара, рхы-ргәы аҟынӡа анагара. Аԥсны атәылахьчара аминистр, Аԥсны афырхаҵа Мераб Кьышьмариа, егьа деилахазаргьы, Гиви Адлеиба еиҿикаауан аминистри Аԥсны иаҭааз асасцәеи, еиҳарак аруааи реиԥылара, арратә ҳамҭақәа еимырдартә еиԥш рыҟаҵара. Абас еиԥш иааӡагоу, ахара ирхәыцгоу аусмҩаԥгатәқәа еиҿызкаауаз Гиви Адлеиба изы, урҭ Аԥсны иаҭаауаз иаԥырҵоз ателедырраҭарақәа рҟны далкаан иӡбахә рҳәон иара. Про Гиви Родионовича Адлейба просто необходимо сказать отдельно. При его прирожденной скромности так бы никто и не узнал, что этот человек, столь много уделивший внимания приехавшим отрядам из Тамбова и Дмитрова, боевой офицер, майор, награжденный высшими наградами, орденом Ленина и орденом Маргелова. А его 12 медалям тесно на парадном мундире, который он, впрочем, не надевает. Удивительный теплый дружеский прием, который надолго запомнится российским ребятам, это не только традиционное абхазское гостеприимство. Это, если хотите, частица души самого Гиви Родионовича. При всей своей нагрузке на посту председателя Союза десантников Абхазии и члена Международного союза десантников этот удивительно сильный и добрый человек посвятил себя еще и делу, которое он считает одним из важнейших – воспитанию молодежи. И то, что сама эта поездка состоялась, его инициатива и огромная личная заслуга. А это ведь первый, но далеко не маленький шаг в этом очень важном и нужном деле – научить наших детей, что такое Родина, патриотизм, дружба и как это защищать. И эта идея уже воплощается в жизнь. Потому что у ее истоков стоят такие люди, как Гиви Родионович Адлейба, которые не дадут иссякнуть такому роднику. Это мероприятие, наверное, будет уже не единичным, а уже стабильно мы будем по плану проводить необходимые мероприятия по военному патриотическому воспитанию молодежи, по подготовке молодежи к службе в армию. Это значит, будет обмен опытом. Вы будете приезжать сюда, наши ребятишки будут приезжать туда к вам. Я думаю, что это доброе предзнаменование. У нас всегда была большая, великая дружба, и так она, наверное, будет продолжаться. Аҿар апатриотизм рылааӡара, атәылахьчара аминистрра раҭаара, аԥсуа аруаа рааигәагылара, ас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа рҟны Аԥсны иалкаау ауаа радыԥхьалара, урҭ зусҭцәоу аҿар дырдырра, убарҭқәа зегьы рнаҩс дара рҿар рышықәсқәа ирышьашәалахаша ахәылԥазқәа реиҿкаара уҳәа, иарбаныз Гиви Родион-иԥа иимхәыцуаз, иимыӡбоз, иҟаимҵоз? Гиви дыздыруаз зегьы, иулзыршозеи абриаҟара, насгьы иагьудызҵода абарҭ зегь рымҩаԥгара ҳәа ианизҵаалак, саԥсуара ҳәа ажәакала аҭак риҭон урҭ. Аԥсны иаҭаауаз хәыҷи-дуи ҳадгьыл анынарыжьуаз, дара ирыцны наҟ аҳәаа иахыргон Гиви Адлеиба ихылҵуаз мрак иаҩызаз аԥхарра ду. Урҭқәа рҟынгьы даанкыломызт иара, нас уи еиҿикаауан Аԥснытәи аҿар ҳара ҳхәыҷқәа Аԥсны налҵ еиуеиԥшым ақалақьқәа раҭаара, рықәлацәеи дареи еибадырыртә рыҟаҵара. Майки с изображением символа этой земли, тамбовского волка, увез каждый. А вот фирменный тамбовский волк из рук председателя Тамбовского регионального отделения Союза десантников России Айдына Мамедова поехал в Абхазию по конкретному адресу. Лично Гиви Родионовичу Адлейба, председателю Союза десантников Абхазии, человеку, очень много сделавшему для того, чтобы наши дети могли ездить друг к другу в гости. Аԥсны иналҵны, шамахамзар џьара имцац ҳхәыҷқәа рзы шаҟа аҵанакуазеи ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа, аныҟәарақәа, аицлабрақәа уҳәа рымҩаԥгара. Гиви иԥхьаӡон аибабареи аиҭанеиааиреи рыла ҳҵеицәа ргәаҿы ииуеит агәыбылра даҽа милаҭк иатәу рахь. Дара уи ала иаҳагьы ишьақәырӷәӷәахоит рыԥсадгьыли рыуаажәлари рахь абзиабара ҳәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿ ахәра зауз асовет ар рхаҭарнакцәа, Аԥснытәи агоспитальқәа рҟны зыдунеи зыԥсахыз 160-ҩык рыԥсыбаҩқәа анышә иамардеит усҟан Аҟәа араион Баслаҭ ақыҭаҿы. Уи аиашьаратә нышәынҭра акыр шықәса раахыс напы адкыламкәа ишыҟоу еилызкааз Гиви Адлеиба. Мы проявили такую инициативу от Союза десантников, что мы берём шефство над этим памятником и совместно, значит, с руководством района и с местными жителями, ветеранами Отечественной войны 92-93 года, значит, начали восстановление этого мемориала. Еиҭашьақәыргылаз аиашьаратә нышәынҭраҿ анышә иамадоу ргәалашәара еиҿикааит ҩаԥхьа Гиви Родион-иԥа. Арахь иааиԥхьеит аибашьра дуи Аԥсны аибашьреи рветеранцәа. Иара убас Гиви иахәҭоуп ҳәа иԥхьаӡеит ари абаҟа иаҭаарц ажурналистцәеи, ааруааи, ашкол хәыҷқәеи. Ас еиԥш иҟаз аиԥыларақәа Гиви инапхгарала ара, маи 10 аҽны есышықәса имҩаԥгахон. Даара иҭахын Гиви Адлеиба ари абаҟаҿы зыхьӡқәа ану 168-ҩык асовет еибашьцәа рҭоурыхқәа рыҭҵаара, ирызку ашәҟәы аҩра, афильм аԥҵара, аха уи нагӡамкәа иаанхоит иахьа уажәраанӡа. Гиви Адлеиба инапхгарала иааиԥмырҟьаӡакәа имҩаԥысуан ҳҵеицәа ахьҭахаз аҭыԥқәа, еиҳарак амҩа иаҿықәым, наҟ иԥхьакырҭақәоу рахь анеира, ашәҭқәа рышьҭаҵара. С учениками нашей 13-й средней школы мы хотим взять шефство над этими обелисками, чтобы это было традиционно, чтобы не забывали эти, значит, наших героев, которые погибли, освобождая наше село и город в целом. Поэтому принято такое вот решение с сегодняшнего дня, вот, чтобы это превратилось в хорошую и добрую традицию. Гиви Адлеибеи Аҟәатәи 13-тәии 11-тәии абжьаратә школқәеи абас еиԥш еицымҩаԥыргахьаз акциақәа маҷмызт. Ҳԥеиԥш знапы иану абиԥара зааӡо арҵаҩцәа-патриотцәа рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп Гиви иаҳәшьа гәакьа, ҭакԥхықәралатәи зусурала акырӡа зҽалызкаахьоу Аҟәа ақалақь ахадара аҵара аусбарҭа аиҳабы Людмила Родион-иԥҳа Адлеиба. Уи есымша лашьа Гиви иидеиақәа рынагӡараҿы ашколқәеи иареи еималдон, цҳас дрыбжьан. Гиви Адлеиба игәы иҭан абас Аԥсны аҩныҵҟа ашколқәа зегьы баҟак-баҟак иадамхаргьы напхгара азыруырц, рнапы ианиҵарц. Урҭ зегь реиҿкаара дахьымӡазаргьы, агәра ҳгоит аԥсуа рҵаҩцәа Гиви Родион-иԥа иидеиа хшыҩзышьҭрада ишынармыжьуа. Уи идунеи аниԥсах ашьҭахьгьы, 11-тәи абжьаратә школ аклассқәа инеимда-ааимдан, рҩыза, рырҵаҩы раԥхьагыла ихьӡ ахырҵоит. Иара дшыҟамгьы, иҩызцәа, иҭынхацәа аԥхьан игәалашәара амш еиҿыркаауеит. Гиви Адлеиба инапхгарала Аԥснытәи аҿар есымша иадԥхьалан адесантуаа реилазаара аусура. Убас Гиви инапхгарала Москва Кремль ашҭаҿы имҩаԥысхьан Аҟәатәи адесантуаа рышкол акурсантцәа апарад ралахәхара. Аԥсуа рԥарацәа рзы ари даараӡа акырӡа зҵазкуаз ҭакԥхықәран. Ари апарад иазкны иҟаҵаз ателедырраҭараҟны далкаан ихьӡ рҳәон уи аиҿкаара зылзыршаз Гиви Адлеиба. Абхазские зелёные береты, десантники-курсанты Сухумского высшего военного командного училища, прибыли на первый парад ВДВ в Москву благодаря тесным связям Союза десантников России и Союза десантников Абхазии. Огромная роль и заслуга в том, что флаг независимой Абхазии гордо реял в парадной колонне под стенами древнего Кремля, принадлежит лично председателю Союза десантников Абхазии и члену Международного союза десантников Гиви Родионовичу Адлейба, человеку, известному и уважаемому далеко за пределами его родины. Именно его заслугами поддерживается боевое братство между российскими и абхазскими десантниками. Благодаря его деятельности в военно-патриотическом воспитании стали возможны тесные контакты между будущими десантниками России и Абхазии, в частности, с Тамбовским отделением Союза десантников России и Тамбовским центром допризывной подготовки молодёжи «Волк». Москва, Красная площадь. На сегодняшний день впервые в истории Абхазии абхазские дети, воспитанники патриотических клубов, сегодня пришли участвовать в 79-й годовщине ВДВ. Это большая честь для них, большая честь для всех. И это люди, которые определились в своём профессиональном будущем. Это будущие командиры, офицеры абхазской армии. И они будут с честью и достоинством защищать свою родину. Ҳаԥсуа ҭоурых азгьы акырӡа аҵанакуан абас еиԥш иҟаз апроект аиҿкаареи амҩаԥгареи. Ари ҭоурыхтә хҭысуп. Бойцы, конечно, волновались. Да и как тут не волноваться? Впервые в истории под прицелом десятков телекамер ведущих телеканалов в самом сердце России, по брусчатке Красной площади, под звон кремлевских курантов, перед трибуной командующего ВДВ, ветеранов десантных войск, да на виду у всего мира эти парни гордо несли флаг независимой Абхазии. Но для этих ребят навсегда останется в памяти и сама поездка в Москву, и именно это участие в самом первом параде ВДВ у Кремля, и крепкие рукопожатия российских голубых беретов, и награда из рук командующего ВДВ, и фотографии на память. Они это заслужили. Ианакәзаалакгьы асас дагмызт иҩызцәа ихлафаауа Бульба, зных Батиа ҳәа зарҳәоз, зегь абык иашьак еиԥш ирзыҟаз Гиви Родион-иԥа Адлеиба иҭаацәара. Ԥсуа ҵасла асасцәа рымаҵ руан иԥшәмаԥҳәыс Лиа Гогиаԥҳа, уи илывагьежьуан лыԥшьҩы хшара. Гиви асовет аамҭазы акоммунист партиа дшалазгьы, акырӡа иҿырԥшыгаз коммунистны дшыҟазгьы анцәа дхеиҵон. Иразра, ицқьара, иуаҩра иабзоураны ацәашьгьы икын. Адлеиаа ажәлантәқәа реиқәшәарақәа, реицхыраарақәа, рыжәла аҭоурых аҭҵаара, ажәлантәқәа рдамыӷа ашьақәыргылара уҳәа зегь иара дырхадан. Игәаԥхара рызшара дахьӡон, аха лымкаала уи иԥсы ҿҳәаран, дахьиз дахьааӡаз Тҟәарчал. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иҽазҵәылхны дашьҭан иқалақь гәакьа иазкны адокументалтә фильм аԥҵара, уигьы дахьымӡеит. Гиви Адлеиба ихшара рыԥшьҩыкгьы Ада, Ида, Сида, иҵәҩаншьап Баҭал Адлеиаа иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылиргеит. Урҭ рҟынтә Урыстәылатәи адипломқәа ҩба-ҩба змоугьы дубап. Урҭ зегь аҽхәаԥхьыӡ ишаԥсоугьы, еиҳа лымкаала лаб иусураҿ адгылара изҭоз лакәын Ада Адлеиԥҳа. Гиви егьарыла деилахазаргьы, ихшара русқәа дазҿлымҳан. Убас Ада аус ахьылуа акомпаниа А-Мобаил иаԥшьнагаз, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба имашьына аԥшаара зылзыршазгьы Гиви Адлеиба иоуп. Уи мчыбжьык ахы аҵыхәала, иҩызцәа аибашьратә ԥышәа змаз аԥшыхәцәа ицырхыраан, Владислав имашьына Оқәым нхаҩык иҟны ишыҟаз шьақәиргылеит, иаразнакгьы ицан иаазгазгьы иара иоуп. Уи иацыз ауадаҩрақәа нас зны иазааҭгылашагь ҟалап. Гиви Адлеиба зынагӡара дахьымӡаз иаԥшьгамҭақәа ируакын аԥсуа арратә корреспондентцәа алархәны Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иазку атематикатә хәылԥаз ҭбаа амҩаԥгара. Уи апроект инагӡаҵәҟьан акәымзаргьы аԥсы хаҵан Гиви Адлеиба иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, 2015 шықәса аиааира амш аҽны. Ада лҩызцәеи лареи иаргаман ирымҳәазаргьы, уи аныҳәа аидеиа зтәыз Гиви Родион-иԥа Адлеиба игәалашәара иазыркит. Ҳаргьы, арратә корреспондентцәа уи иалахәызгьы, уи ақәыргылаҩ Мадина Аргәынԥҳагьы уажәоуп ианеилаҳкаа ари аныҳәа ахыҵхырҭа ахьынтәаауаз. Аибашьраан иарӷьажәҩан ивагылаз иҩыза Гиви Адлеиба игәалашәара аҳаҭыр азы атәылахьчара аминистр Мераб Кьышьмариагьы ҷыдала ахылаԥшра азиуан ари ахәылԥаз, иазауижьит арратә техникагьы. Идаҳазхаӡом, иара иԥсҭазаара далҵуеижьҭеи абри дызҿыз аус цоит, аха иара ишаҭахыҵәҟьа, абри иара ишилшоз, абри Аԥсынтәыла аганахьала абзиара, аиҩызара егьи даараӡа изыхьӡоит. Зыԥсҭазаара зегьы зхы-зыԥсы иагырхын, зыжәлар ргәеисра знапы ақәкыз. Иарбан хырхарҭазаалак, иарбан зҵааразаалак Аԥсны иазкыз аҟны есымша аӷьараҳәа игылоз. Ижәлар идырҵозгьы, идрымҵозгьы иԥсы ҭыкәкәаа иашьҭаз. Апатриоттә идеиа бзиақәа зхәыцуаз, иагьыназыгӡоз. Заԥхьаҟагьы урҭ реиԥш 100000 зхы-згәы иҭаз, урҭ рынагӡара згәаҳәоз Гиви Родион-иԥа Адлеиба заа, 56 шықәса дшырҭагылаз дҳаԥхеит. Уи ихьӡ ҿырԥшыганы изызҳауа абиԥара ирымадазаауеит, дызхьымӡаз иусқәа, ихшыҩзцарақәа аԥсҭазаараҿы иназыгӡаша ахьыбҿар ыҟоуп, ԥхьаҟагьы иҟалоит. Ас еиԥш иҟоу аҵеицәа рыхьӡ анызаауеит Аԥсны аҭоурыхаҿ наунагӡам.